mani sitye okanye unqane le nto ndenze kwiplate eyi-1 wenze unqane ngokusa iplate kukuncenga ndiyeka le nto ubukela nethivi sitye yho eish okay hamba ndilibane ndifundifundile uyanga ne yho bayibranch entsha i-extra vision iyavula Yanga, guess what? This Saturday esankuyo kuzavula ibranch entsha eyeweave zamanyani ezikudala sizifuna fanele nakanjani ndisifuna pha fanele sibe pha nakanjani ngasuke ndilale ndingatyanga ngase kuthiwe ndilale ndingatyanga ndiyayifuna loo weave ndiyayifuna and uyayazi ke iseyili xa kuvula ibranch entsha uba ayisukumi phantsi kuzawube kutshiphu la way siyabangena this Saturday hayi esise-25 sizawube sipha nakanjani ndizifuna jonga ke ndiyakwazi unemizanga cela sivukele khona ulala wenze yonke into enzele bekuseni uvuka uyahlamba and then siyahamba alright ke sharp bona nje ulambanga xa ukundiforce andifuni uba ngathi ndifane hayi bopetula ya lo uyayenza satsho masihle menzezela ukutya ke hayi ndihluthi khotye mana ibo into engxaki yakho ndihluthi yitya mani kukundiforce ithi into landikade ndiyabuya hayi boli ayihambanga uba ndindiforce ayihambanga Bobby,